Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑнакансем тахҫанах юрӑхсӑра тухнӑ асфальт ҫулпа кӑмӑлсӑр. Ҫур ӗмӗр каялла хута янӑ Волга-Сӗнтӗрвӑрри Октябрьски Куславкка лаптӑка тӗпрен юсама вӑхӑт ҫитнӗ. Районти хастар ҫынсем хӑйсен чун ыратӑвӗ пирки массӑллӑ информаци хатӗрсенче ӗҫлекенсене те пӗлтернӗ. Тинех вӗсен нушине татса пама май тупӑннӑ. Хӑрушлӑхсӑр тата пахалӑхлӑ ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн вунӑ ҫухрӑма яхӑн юсама 490 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Строительсем Хурӑньяла ҫити пӗр ҫухрӑмне сарса ҫитернӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тепӗр икӗ ҫухрӑм ҫула ҫӗнетме шантараҫҫӗ, тӑватӑ ҫул гаранти параҫҫӗ. Ӗҫре сивӗ регенераци меслетне тӗпе хураҫҫӗ, кивӗ асфальт тӗпренчӗкӗсене ҫул хӗррисене ҫирӗплетме яраҫҫӗ. Кӑҫал эпир пӗр километра яхӑн ҫулсене юсарӑмӑр. Кунта ӗнтӗ ҫула сарса, ҫӗнӗрен туса икӗ слой асфальт сартӑмӑр ӗнтӗ. Ҫӗнелнӗ лаптӑка республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Олег Николаев та пахаларӗ. Транспорт министрӗпе, подрядчикпе канашланӑ май укҫа уйӑрас пирки ыйту сиксе тухрӗ. Малтанах хӑрушлӑхсӑр тата пахалӑхлӑ ҫулсем проектпа килӗшӳллӗн юсав валли виҫӗ ҫул уйӑрнӑ. Укҫа тӳрех куҫарса парсан ӗҫе самай маларах вӗҫлеме май килӗ. Халӗ ӗнтӗ хамӑр енчен питӗ активлӑ ӗҫлетпӗр ӗнтӗ Раҫҫей Федераци правительствипе. Ҫак объект ҫине тата нумайрах укҫа илсе килес ҫул ҫак ҫула туса пӗтерме хамӑр ума тӗллев лартнӑ. Подрядчик ӗнтӗ хӑй енчен ҫак ӗҫе туса пӗтерме шанӑҫ парать, енчен те укҫа уйӑрса парсассӑн. Волга Сӗнтӗрвӑрри Октябрьски Куславкка автоҫулсӑр пуҫне чӑрмавлӑ вырӑнсем татах та пур. Сӗнтӗрвӑрри тата Куславкка районӗсен чиккинче виҫӗ ҫухрӑма тӑсӑлакан лаптӑкра асфальт ҫул ҫук. Ҫавна май ҫанталӑк начар чухне тавраран ҫаврӑнса каймалла. Хорӑн ялӗ ҫитиччен питӗ лайӑх ҫул тунӑ. Аксарнӑ ҫитиччен туман-ха пукка. Аксарнӑ ҫитиччен скорый помощьсем килсессӗн те питӗ жаловаться тӑваҫҫӗ. Яланах кун пек ҫул ниҫта та курман теҫҫӗ. Питӗ лакӑм-лӗкӗмлӗ. Ниҫта та кун пек ҫул курман. Ачасем те пурте машинсем ванаҫҫӗ теҫҫӗ. Кашнинче килсе каймасӑрех машин ремонта пама лекет теҫҫӗ. Ун пек пирӗн эпир кӗтепӗр, конечно, тӑвасса Оксана ҫитиччен. Ҫавнашкал вырӑнсем республикӑра тепӗр ултӑ ҫӗрте пур. Чи пысӑкки Йӗпреҫпе Пӑрачкав районӗ хушшинче. Ҫак ыйтусене татса пама малтанах проектпа смета документацине хатӗрлемелле. Олег Николаев каланӑ тӑрӑх, Ҫак ӗҫе вӑраха ямасӑр кӑҫалах тумалла. Ун хыҫҫӑн тин мӗнпур ӗҫ хакне тата кӑлтӑксене саплаштармалли вӑхӑта палӑртма май килӗ. Темле пулсан та ҫак тапхӑра пилӗк ҫултан ытла тӑсмалла мар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Татьяна Самсонова, Семен Антонов.